Hai anak Adam, tiada masuk syurga melainkan orang yang merendahkan diri karena membesarkan akan Aku. Ya, meunan. Jadi, syurga nyan han geupeutamong ureuëng-ureuëng nyang han item peurayeuk Allah Taala. Nyoe tatabeuet kan, harapan meunoe tatabeuet nyoe. Harapan bék lagée neujak sikula SMP jameun. Bagian cok pena, cok buku, pinah-pinah catatan, nah. Ka nyang kana bak buku catatan, buku baca, tuléh bak buku tuléh. Jadi, nyang itamong keunoe hana sesuatu, maksud jih. Nyoe dit usia geutanyoe tabeuet dan apalagi bab nyang tabeuet nyoe bab inti jih, harus tahadirkan kemampuan bagaimana isi nyan beumampu tabeunamkan keunoe. Nyoe inti jih, beumampu tabeunamkan keunoe, kemudian beumampu tahujamkan lam pikeran nyoe. Watée saat hujaman dan nyang teubeunam lam até nyoe keureuja sama dua lagi, keureuja sama antara akai ngon até, hinan keuh teujadi perubahan. Meunyoe tabeuet nyoe mantong lagée karakter tajak sikula SMP jameun pinah-pinah catatan, cok taih woe singoh beungoh boh budak beurangkat lom ka. Nyan hana faedah nyang signifikan. Hai pahala kana, pahala jak kana, tapi untuk kebaikan diri geutanyoe, jiôh. Nyoe bahasa-bahasa nyang geupeugah inoe kon nyoe bahasa hati mandum. Bahasa dalam, bahasa membina ruh, bahasa menghidupkan ruh-ruh nyang mati, bahasa membuat dengar telinga-telinga nyang tuli, bahasa membuat terbuka mata-mata nyang buta terhadap Allah. Jadi, meunyoe kon upaya untuk beuteurhujam lam hati, beukontak lam pikeran, hana cahaya nyang terpancar keluar. Arti jih han teujadi perubahan bak mental, bak akhlak, bak segala tingkah geutanyoe. Meunyoe untuk sebagai bacaan mantong. Geupeugah inoe han tamong syeuruga keucuali ureuëng nyang merendahkan diri dengan membesarkan Allah. Nyan bahasa jih kon pendek, tapi arti jih dalam tingkah udeb nyoe teubayangkan kiban lé geutanyoe sehingga membesarkan Allah, merendahkan diri. Suboh, seumayang suboh, atau seumayang apapun, nyoe meuseuneu rukun Islam lé. Seumayang. Allah Taala ka hana taturi nyoe. Hana taturi. Meunyoe ureuëng hana taturi, iyue bak geutanyoe, bék ilée takheun 40 thon iyue seumayang lam ujeuen tajak teungoh malam tabeudôh, teungeut teuhan jadeh tapet tabeudôh tajak seumayang. Meunyoe 40 thon, meunyoe ureuëng iyue hana taturi, jangankan 40 thon, 15 minét iyue jak keunan bak keudè kupi nyan ijok péng 5.000 hana tem jak. Meunan ka neuh. Ka neuh nyang pat péng 5.000 neujak siat keunan 'oh cék moti, óh lheueh nyan neuwoe lom. Hana tem. Karena tabayangkan tajak ngon Honda mantong, ka abéh minyeuk Honda 4.000, tinggai laba 1.000. 1.000 nyan han sép keu kuta inoe keudeh. Nyan sigoe jak butuh watée 15 minét. Tapi nyan 60 thon tapingkui-pingkui, taseumayang, taseumayang, ujeuen taseumayang, teungoh-teungoh harôh beudôh taseumayang. Karena hana taturi Allah Taala nyan, peue jeuet tatem. Meunan sit taboh jakeuet. Taboh jakeuet tateumeublang meulai keuuek manok ideh sampai hana tatuoh ju tarasakan kiban peudihnya. Aneuk di rumoh hana ijak sikula hana meureumpok embu, hana masak tanyoe karena meukarat tajak u blang. Teungoh mugreb tawoe manok-manok tapi geudeuet lé lakoe teuh macam-macam meumasalah karena aneuk miet hana reumpok jak beuet, keunong seurapa bak lakoe teuh jikheun barangkapeue lé aneuk teuh. Karena bak tajak u blang nyoe. Tapi teunyata 'oh watée akhé singoh ka boh jakeuet. Urusan gob ngon atra hék geutanyoe. Peue jeuet meuurusan ngon gob, di nan hék. Tapi taboh. Peue ngon di nan hék tapingkui lam blang, sementara taseumayang sang peuet goe, lhée goe, subhanallah, nyang ka treb nyan. Tapi watée tapingkui tapula padé nyan, dari poh 8 sampai poh 12 nyan hana hék-hék nyan. Ha, watée nyang ka trok ka karab beh teuk tanyong lom nak mantong, peurubah ka treuk. Ha. Poh 8 sampai poh 12. Nyoe sangkira jih. Tapi bak watée tarukuk seumayang nyan, subhanallah, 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 lhée goe sang ka treb nyan. Ternyata di nan hék, di nan hék, Bak tajak u blang, óh watèe trok panen, ka taboh jakeuet, soe yue? Tuhan. Allah Taala yue. Nan turi Allah Taala, ya? Hana cit. Óh lheueh nyan tapuasa. Tapuasa dari phon beungoh sampoe keudeh teuk seupôt, bèk ilèe nyang hareuem, meu nyang haleue hanjeuet tapajoh. Bèk ilèe nyang hareuem, nyang haleue hanjeuet tapajoh. Meuseu lôn ka nulông kheun bak droen, ka neuteun deuk siat uroe nyoe, droeneuh siuroe nyoe pat péng 10 ribèe tem. Tem. Neuteun deuk ka nu siat 2 jeuem mantong lôn bi péng 2 ribèe, han geutem. Han geutem. Tapi puasa Ramadan nyan tiep thon seulama sibuleuen, kujeuet tem. Oh, geuyue Allah Taala, nak ngon turi Allah Taala. Hana cit. Óh lheueh nyan taék haji. Ék haji nyan 33 juta. Neubayangkan inoe péng 33 juta. Seumeuntara tiket 33 juta atau 32 atau 31. Nyan bak tajak peugöt paspor 500 ribèe. Suntik meningitis 300 ribèe. Óh lheueh nyan biaya peue kheun, tax handling untuk idéh bagian nyang angkot-angkot tah bak bandara nyan hinan ka 500 ribèe. Óh lheueh nyan, peue lom hinoe bak taikot-ikot manasik mantong hinan ka abéh péng seulama sithon nyan ka abéh péng meusijuta. Keunoe keudéh, taneuk proses droe teuh untuk beujeuet trok teuh keudéh haji abéh péng 40 juta. Neubayang teuk, 40 juta nyan, meunyoe neubloe leumo padub boh ka meureumpok, neupeugöt rumoh ubena ka jeuet, neujok keu peue meuseujih neujok keu aneuk teuh keu modal usaha akan padum ploh juta jeuet. Tapi teunyata, 40 juta nyan jinoe neujak jok keu awak peusawat nyang intat droe keudéh u Arab. Soe yue? Ngon Allah Taala hana meuturi keu jeuet neutem boh péng 40 juta. Ngon Allah Taala hana meuturi keu jeuet neutem boh jakeuet beugitu hék neupingkui lam blang. Ngon Allah Taala hana meuturi beugitu jeuet neutem teundeuk seulama tiep thon sibuleuen. Nyan keuh inan bahwa mandum nyan talakukan untuk membesarkan nama Tuhan, geutanyoe meurendahkan diri untuk beugeupeutamong syeuruga. Maka bèk sama sekali tajak u haji geutanyoe meuanggap tanyoe keu haji. Maka bèk taseumayang deungon begitu leulah meungon dianggap geutanyoe göt lé gob. Beukareuna Allah. Bèk beukareuna meungon ihôi cut haji. Nyan rukon Islam saban limong ka saban, meuucap kalimat syahadat, seumayang, puasa, zakeuet, haji. Peue keu jeuet idéh bak haji beukareuna keu haji, adam déh inoe ka geukheun cit teungku zakeuet, teungku seumayang. Saban-saban limong boh rukon Islam nyoe. Lam déh gobnyan, teungku seumayang, ha? Teungku keudai tu? Teungku syahadat. Ha. Teungku syahadat Ibrahim, teungku seumayang Maun, teungku puasa Ramuli. Peue keu jeuet nyoe saban, nyoe santap saban nyoe. Ha. Ha, keu berarti embong, ha, berarti embong. Kan adat jakeuet kan, hana cit mandum. Adat embong. Nya meunan. Jadi, peue neupeugah inoe bahwa han geupeutamong makhluk nyoe dalam syeuruga meunyoe jih han item peureundah droe untuk peurayeuk Allah Taala. Tapeurayeuk, tatem beudôh suboh teungoh ujeuen, tatem nyang pingkui nyan teungoh poh 5 nyan teungoh poh 6 teungoh tatem tabeudôh taseumayang suboh ka nu ka. Teungoh mangat idéh, peue na kheun tamita-mita bajèe barô bak lasa, tateubiet siat keunan bak meuseujid geurugok taseumayang keu rabi. Nyan kan meurendahkan diri, ya. Ya, na harapan. Pintu kon ni merendah diri karena ada pupuk nyan perintah. Hai. Tanpa takatakan nyang ateueh nan tapeubuet peurintah atasan ka meurendahkan diri keu.